ffermwr ifanc efo Gwyndaf Davies o Lambeth. Sut ydych chi? Shmai, ti'n gwlew? Wel, gwaith coes yn mynd ymlaen yma, ond beth yn union ydych swydd chi wrth yma? Wel, fi'n yswardiad y gysylltiaeth Cynwigaeth ma bore yma gyda'r ffermwr ifanc. Gysylltiaeth heddi yw 2 aelod dan 60 i creu gat bren. Maen nhw wedi cael deunydd creu i ddechrau bant a maen nhw gyd wedyn yn gorfod wneud gwahanol gynlluniau. Wel, mae'r gynlluniau landdyn nhw. Ie, siwr. A maen nhw hefyd, fel chi'n gweld, mae'n amrywiaeth o gwahanol gynlluniau gyda pob sir wedyn. Maen nhw gyd wedi bod yn cynrychioli eu clybiau yn y rali, y sirol. A wedyn mae'r enillydd o pob sir yn dod yma heddi wedyn i gysadlu gyda'r ffermwr ifanc. Wel, un peth, mae'r safon i weld yn uchel iawn, dydy? Odi, mae mwy na thebyg, sy'n ni'n meddwl. Mae yna ambell i un o'r aelodau, mae yna tîmoedd, felly maen nhw'n seiri, gwaith coed, bob dydd. Mae fe'n admlygu nawr yn y gysylltiaeth yma. Felly maen nhw'n dod i orffen nawr, mae'n nhw'n cael llwio'r dechrau 8:30 bore yma. Felly maen nhw'n ar ei man gorffen nawr, ti'n gwybod fe? A beth bwysig iawn o fewn, dachod, y mudiad ffermwr ifanc ydy hybu a dangos, dachod, gwaith, dachod, a gwaith sgiliau fel un yn cael ei ddeud. Felly mae hyn yn esiampl da o'n o'n Mae'n esiampl da hefyd, mae fe'n dangos crefft hefyd. Rhywbeth yn credu, mae lot o y cynadledd ifanc nawr ddim yn gallu barchu mewn ffordd y crefft, a fel mae pethau'n cael ei wneud blynydde yn ôl, ond hefyd mae fe'n neis gweld bod aelodau ifanc mae'n gallu cadw fynd i creu rhywbeth allan o ddim byd mwyn o ddim byd, yna fe? Byddwn wedi tad a dachod wbeth sy'n bwysig iawn o fewn y byd amaeth, dachod, yn wedi gwan ac i'r dyfodol ydy'r ffaith bod nid yn unig ffarmio yn un peth, ond allech chi defnyddio crefftau eraill i ennill bywoliaeth ynddo? Odi, hefyd yn gwmws, ti wedi gweud fyna nawr, mae Mameth wedi newis i'r gymaint gyda peiriannau yn Cymru drosto fydde fel mae dyn yn colli twts mewn ffordd gyda'r crefftau gwledig yma. A hefyd dwi'n siŵr sy'n ni'n tybio felly bod lot o'r rhain hefyd, sech maen nhw'n seiri coed, felly mae meibio ffermydd yn nhw hefyd, ynddo fe? Ie, tad, ie. Ond na, mae fe'n rhyw grefft arbennig a os ystwylo da gyda person i wneud y gwaith, ond mae fe'n gyfle felly i arddangos beth mae dyn yn gallu gwneud a mae siop ffenest i'r ffermwr ifanc a hefyd i sgiliau cefn gwlad, ynddo fe? Ond i tad, a wedyn, mae weld fatha bod y munud ola o'r gysadleuaeth ma'n dod i ben, a wedyn yna chi waith caled yn ei dwi'n ananiadol chi? Wel, y beiriau sydd waith caled yn fi, ond na, fydd ni'n dolffor iawn i chi am cadw hifo hefyd i roi coddysgwydd i ni fel mudiad hefyd, ynddo fe? Diolch yn fawr. Diolch yn iawn i ti. Thank you.